Jokowi menang, Roy Suryo adalah petarung. Akhirnya Jokowi pemenang. Oh iya, karena Rismon dalam kasus ini kan dia mesinnya. Karena dia sebagai yang punya linier pada waktu secara keilmuan. Ya. Kalau mesin saja udah dikotakkan oleh katakanlah kelompok atau lawyernya Pak Jokowi dan Pak Jokowi, lah apa yang jadi? Kompetensi apa yang mau? Makanya Bang Roy Suryo mungkin hanya ingin melihat bukti fisik ijazah. Sepanjang bukti fisik tidak diperlihatkan, ini akan terjadi dialektika yang panjang. Jadi Anda menduga Roy Suryo akan juga menyerah? Gen politik dia ada, Bang. Jadi betul-betul memang petarung.